Ella héadí ar a seachtainna rang a hain, seo mar a bhí. Heistil champagne na hairn Áth Cliath siar go Gaillimh. Ní hála Iomlán ha man trátarachta. Gan an dúras sábháilt i rang a hain go dtí seo, bhí bua mar spruch ag an dá ar na stad a fíorsaigh. Thosnig fuair na hard cathair go láidir agus iad a dul ceir fáinte chun tosaigh luas cléthe. Thug sé ceir nóméid díogar an Gaillimh ag éad scór ón immert a gaim siú, Johnny McGrath íonam gnú. Ach críochnig Áth Cliath an céad le go láidir. Na cúlíní seo ó Sean Bugler agus Brian Fenton á gur de i gcuineh sé chun tosaigh ag an mrise. Yes, Cilín ó Corín súst an Gaillimh ag tús an tarna le leis an gúlín seo, agus an bhearna leidú go dtí trí cúlín. Chur an scór seo ó Tom le hith Áth Cliath sé cúlín chun tosaigh leisní tríd an tarna le. Scór all an tonadí Jack McCabe an cúlín seo an Gaillimh, agus iad ag iarraigh fanacht sa cléthe na Áth Cliath. Ach ar deire, léirigh Sean Bugler an smacht a bhí ag Áth Cliath ar cuasaí. An scór dearna go stad a fíorsaigh an Gaillimh an nád a ceardaigh, Áth Cliath nád a fichidó. An tuirigh tastáil ó Gaillimh inis an deire seachtainna siúing, áthas tíonú fanacht a rang a hain don bhí siúing.